Where there seems to be no way, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Sing it with me. Oh God, make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Amis téléspectateurs, nous sommes heureux de vous savoir au rendez-vous pour notre émission de prédication de ce soir. Nɔvi didiƒe nukpɔlawo, enye dzidzɔ na mi bena mi gadɔgo mi be mi le toɖoɖo dzi na miabe mawunyagbɔgblɔ be wɔnawo. Nous allons pouvoir continuer notre étude que nous avons commencé la fois passée dans l'épître de Paul aux Éphésiens. Ke mi la gate ma trɔ yi ɖe miabe nusɔsrɔ̃ ke gɔme mi dze nyisɔ va yi le Efesotɔ ƒe agbalẽ si Paulo ŋlɔ na woa gɔme. Je suis pasteur Émile Homao. Nenye pasteur Emile Homao. Et vous pouvez nous contacter au 90 13 34 92. Eye mi la tem ake ɖe mía ŋuti le nɔmba ya 90 13 34 92 dzi. Nous allons d'abord prier, demander au Saint-Esprit de nous assister dans la délivrance de ce message. Eye mi la do gbe ɖa gbã ye míakpe gbɔn kɔkɔea be ba anɔ gbakudo mi le mawunya be gbɔgblɔ me. Prions le Seigneur. Mía do gbe ɖa. Père très saint, nous sommes reconnaissants de tes bienfaits. Nous sommes reconnaissants de ce que tu nous permets de partager ta parole encore une fois. Nous prions que ton esprit nous assiste dans la délivrance de ce message et nous prions pour tous ceux qui nous suivent en cet instant afin de leur donner une bonne condition de réception et qu'ils puissent comprendre ce que tu as à nous dire au travers de ton Esprit Saint. Nous avons prié dans le nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Amen. Nous sommes donc dans Éphésiens chapitre 1. Ke mi le Efesotɔ ta ɖeka me. Nous avons décidé de faire une série de prédications dans les chapitres 1 et 2 de ce livre. Me yi tse bena míawɔ mawunyagbɔgblɔ ɖe enɔewo yome le ta ɖeka kpakple vea me le Efesotɔ ƒe agbalẽa me. Tout simplement parce que dans ces deux chapitres, Paul nous donne des vérités très essentielles sur notre salut. Donc ŋutia le ta vea mea, Paulo le na mi nyateƒe veve ɖewo ku ɖe míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Dans ce premier chapitre, Le eta gbãtɔa me, il veut faire comprendre aux chrétiens tout ce qu'ils ont obtenu en Christ. Edi bena yeaɖe fia kristotɔwo nu sia nu ke su woasi le Kristo me. Pour les amener à apprécier l'œuvre salvatrice de Jésus-Christ sur la croix pour nous. Bena yeakplɔ wo bena woakpɔ ŋudzedze le ɖeɖekpɔkpɔ be dɔ ke Kristo wɔ le atisoga ŋuti na mía gɔme. Afin qu'ils sachent comment vivre pour lui et le servir. Ne woanya leke ye woanɔ agbe nɛ eye woasubɔe ɖo. Il a commencé par dire au verset 3 de ce chapitre. Ke edze gɔme le eta ɖeka be kpukpui ame etɔ̃a me be. Verset 3. Kpukpui ame etɔ̃a. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Bena woakafu Mawu si nye mía fofo Yesu Kristo fofo, ame si tsɔ gbɔgbɔme yayrawo katã le dziƒonutowo me yra ɖe mía dzi le Kristo me. Dieu le Père nous a bénis. Mawu fofoa eyra mi. Il nous a abondamment bénis. Eye wòyra mi le agbɔsɔsɔ me. Et ces bénédictions sont des bénédictions spirituelles dont il parle ici. Eye leke be yayrawo le nye gbɔgbɔme be yayrawo ko ŋuti be le ƒoƒo le teƒe ya. Et nous avons ces bénédictions en Christ. Eye nene be yayrawo su mía si le Kristo me. Nous recevons ces bénédictions lorsque nous recevons Jésus-Christ comme sauveur. Eye míexɔna nene be yayrawo le esime míaxɔ Yesu abe míaƒe ɖela nene. Nous avons donc commencé par voir des bénédictions qu'il a citées ensuite. Eye míva dze gɔme míkpɔ yayra yawo kewo dzi be to asi le edzi yiyi me. Première bénédiction, Yayra gbãtɔa, il dit en lui, c'est-à-dire en Christ, egblɔ be eya ma me si nye Kristo me. Dieu nous a élus avant la fondation du monde. Mawu tia mí hafi ɖo xexea gɔme anyi. Avant qu'il ne crée quoi que ce soit, Ke ŋgbɔe Mawu la wɔ nu ɖe kpekpea. Dieu a choisi de nous sauver. Mawu tia bena yeaɖe mí. Dieu a choisi de te sauver. Si aujourd'hui tu peux dire que tu es sauvé, Mawu tia bena yeaɖe o ne gbe o la gblɔ bena yekpɔ si ɖeɖe. tu as reçu Jésus comme sauveur, Ne woxɔ Yesu abe ɖela kple aƒetɔ nene. sache que Dieu t'avait choisi avant la fondation du monde. Nya bena Mawu tia o ke ŋgbɔ ɖo xexea gɔme Nous anyi. savons que tout cela suscite de nombreuses questions Míenya bena yawo nana be nyabiase geɖewo nɔna qui sont ŋuti. des questions sans réponse que nous n'aurons que lorsque nous arriverons auprès du Père. Wole nye biabia ko ŋuti ɖo ŋuti mate nɔ negbe ɖeko míayi ɖo fofoa gbɔ. Et nous acceptons l'affirmation de la parole de Dieu ici, précisément dans ce verset 4. Vɔa mi le da asi ɖe nu ke ye Mawunya le gblɔ le ta kpukpuia me ne ya me Nous avons dzi. été élus avant la fondation du monde. Bena wotsia mi hafi ɖo xexea gɔme Et il anyi. donne également le but de cette élection. Eye be gana taɖodzinu ke le tiatia ɖe tiatia ya ŋutia Pour mi. que nous soyons saints et irrépréhensibles. Bena míanye kɔkɔetɔwo kple mokaka manɔŋutɔwo. Soyons mis à part pour Dieu. Bena woaɖe mí ɖe aga na Mawu. Et qu'il commence à travailler en nous pour que nous arrivions un jour à la ressemblance de Jésus-Christ. Eye woadze dɔwɔwɔ gɔme le mía me bena gbe ɖeka míava aɖi Kristo Dans une perfection totale. le esime míade blibo kekem. Après, dans le verset 5, Ke le kpukpui ame atɔ̃a me, il dit que nous avons été prédestinés à être ses enfants d'adoption. Egblɔ bena esi wotsɔ lɔlɔ̃ ɖo mí ɖi bena míanye vi hena vinyenye to Kristo dzi na eɖokui. Nous ayant élus, Le esime wòtsia mí hã, il a décidé qu'à un moment donné, nous deviendrons ses enfants. Eɖoe bena le gaƒo ɖe me míazu viawo. L'élection n'a pas fait de nous ses enfants. Tiatia mu wɔ mí Mawu viwo. Il a fallu qu'à un moment donné, Ehiã bena le gaƒoƒo ɖe me, ceux qui ont été élus ame siwo tsia entendent l'appel du Seigneur Jésus, woase Kristo be yɔyɔ se repentent de leurs péchés eye woatrɔ le woabe nu vɔ̃wo me et reçoivent Jésus-Christ comme sauveur. eye woaxɔ Yesu abe woabe ɖela ne. Alors là, ils deviendront des enfants de Dieu. Ke eya me woazu Mawu viwo le. Une autre bénédiction est le fait d'avoir été adopté dans la famille de Dieu. Yayra boe nye bena woxɔ mí le Mawu ƒe ƒomea me. Nous comprenons le mot adoption, comprendre un enfant qui n'est pas de la famille et faire de cet enfant votre enfant. Mi la se xɔxɔ ya alo xɔ mi abe vi nenea gɔme bena mi nyi vi sã vɔ va xɔ mi mi zu viawo le be ƒomea Et me. l'enfant adopté a tous les droits des enfants nés dans la famille. Eye evi kewo woxɔa eɖo ete ŋusẽ ɖe kpekpe si le vi kewo dzi le ƒomea me nene. Nous n'étions pas des enfants de Dieu. Mi nyi Mawu viwo sã. Mais en Christ, Dieu nous a acceptés comme ses enfants. Vɔa le Kristo me Mawu xɔ mi abe viawo nene. En Christ, nous avons été adoptés dans la famille de Dieu. Le Kristo mea woxɔ mi ɖe Mawu ƒe ƒomea me. Mais en grec, il y a quelque chose de supplémentaire. Vɔa le Helagbea mea nu ɖe le ke gato ya ŋuti. Une cérémonie était faite à l'âge de 12 ans pour l'enfant Ye nye né bena dans la famille. Kɔnu ɖe le wowɔna le ƒomea me na ɖevi kewo ɖo ƒe wuieve wodzi le ƒomea me. Donc, à l'issue de cette cérémonie, Eye le kɔnu ya be nuwuwua, l'enfant devenait à part entière membre de la famille, jouissant de tous les droits. Il pouvait alors donc hériter de ses parents. Ke ɖevia ezuna ƒomea me tɔ alo ezu ame sisi le ƒomea me ke la te ŋu kpɔ gome le eye dzilawo be nunɔamesiwo kpata Nous me. avons été adoptés dans la famille de Dieu Ke woxɔ mi le Mawu be ƒomea me. avec tous les droits d'enfants de cette famille. Gbakudo ŋusẽ ɖe sia ɖe ke ye vi le ƒomea me la ɖo. C'est une grâce que nous avons reçue en Jésus-Christ. Ele nye amenuveve ɖe ke mi xɔ le Kristo me. Nous avons donc été adoptés. Ke woxɔ mi le Kristo dans me. la famille de Dieu. Woxɔ mi le Mawu me, a, woxɔ mi le Kristo me ɖe Mawu ƒe ƒomea me. Nous arrivons donc aujourd'hui au verset 7. Ke egbea mi la va ge ɖe kpukpui 7 dzi. Nous lisons ce verset. Míaxlẽ kpukpui 7. En lui, nous avons la rédemption. Egblɔ bena ame si me míekpɔ fexexe ɖe ta la le. Le mot rédemption signifie tout simplement acheter. Fexexe ɖe ta ya egɔme kpe nyi bena woƒle. Et il y avait trois mots qui étaient utilisés dans le temps pour signifier acheter. Eye nyati ame etɔ̃ yewo zãna le blema asɔ ɖe be woƒle nua gɔme. Le premier mot signifie tout simplement acheter quelque chose. Eye nyati gbãtɔa gɔme kpe nyi bena woƒle nu ɖe ko. Et une fois acheté, cette chose vous appartenait. Eye le esime woƒle nene be nua ke nua zu tɔwò. Parce que vous l'avez acheté. Ɖoa woƒle. Dans ce sens, nous appartenons à Christ parce qu'il nous a achetés. Le gɔmeɖeɖe ya mea, mi su Kristo tɔ ɖoa woƒle mi. Il nous a achetés, donc nous lui appartenons. Eƒle mi eye mi trɔ zu etɔ. Il y a un second mot qui signifie acheter au marché d'esclaves. Nyati vegɔ ne le ke ɖe fia bena woƒle nua woƒle amea le ekluvi be asime. En ce temps-là, il y avait des marchés aux esclaves. Le gaƒoa me asi ɖe le ke me wosana kluviwo le. Et des gens allaient acheter des esclaves. Eye amewo yina va ƒlena kluvi le asiwo me. Certains les amenaient chez eux pour qu'ils deviennent leurs esclaves à la maison. Eye ame ɖewo kplɔna nene be kluviwo be woanye kluvi na wo le axome. D'autres les revendaient. Eye ame buwo trɔ sana wo. Comme on achète une marchandise et qu'on revend. Si be leke wòle aƒle nusasa ɖe wòle atrɔ sa. Mais il y avait d'autres qui étaient contre ce principe d'esclave. Eye ame aɖewo le ko tsitre ɖo kluvi be ɖoɖo ya ŋuti. Ils achetaient les esclaves pour les libérer, Que les émanciper. Woƒlena wo bena woaɖe asi le wo ŋuti woakpɔ vovo. Donc pour le deuxième mot, nous avons donc été achetés au marché d'esclaves. Ke na nyati vegɔa nyi be woƒle mi le kluvi be asime. Donc nous ne sommes plus esclaves du péché. Ke mi nganye kluvi na nu vɔ̃. Nous pouvons alors dire que Christ nous a rachetés parce que nous étions vendus au péché. Il nous a rachetés pour lui-même. Ke míagblɔ bena wosa mi le kluvi be asime ye Kristo ƒle mi na ye ɖokui. Il nous a fait donc sortir de ce marché aux esclaves. Ke eɖe mi to le kluvi be asia me. Nous ne sommes plus à revendre. Ke mi womaga asa mi ke o. Et c'est ça le sens du troisième mot. Eye le nye nyati tɔ̃gɔa ƒe gɔmesese. Acheter et libérer. Woaƒle nua bena woaɖe ge. Pour que la personne ne soit plus esclave. Bena ame ke woƒle le kluvi be asimea maganye kluvi ke La o. personne ne pourra plus être revendue. Bena womagate ma sa nene be amea ke o. Il est libre. Ke evo le ɖokui si. C'est le mot qui est utilisé précisément dans ce verset. Ke nyati ke wozã le kpukpui me eya. Lorsque Paul dit que nous avons la rédemption, Ke Paul le gblɔ bena míekpɔ fexexe ɖe ta. il est en train de dire qu'en Christ, nous avons été achetés et libérés pour ne plus être esclaves. Ele gblɔ bena le Kristo mea woƒle mi yewo ɖe ga mi be mi maganye kluviwo ke o. Nous avons donc été libérés de l'esclavage au péché. Ke woɖe ga mi le nu vɔ̃ be kluvi nyenye me. Le péché ne dominera plus sur nous. Eye nu vɔ̃ magakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. Nous avons été libérés de la culpabilité du péché. Woɖe mi ɖa le nu vɔ̃ be fiƒode te. Dieu ne nous voit plus comme des péchés. Eye Des nu pécheurs. nu Mawu magakpɔ mi abe nu vɔ̃ wɔlawo Il nene nous o. a complètement purifiés de nos péchés. Eye be klɔ mi ɖa eklɔ nu vɔ̃ ɖa le mía ŋuti Et en keke. Christ, aucun péché ne sera plus retenu contre nous. Eye le Kristo mea nu womaga alé nu vɔ̃ ɖe kpe ɖe mía ŋuti C'est o. pourquoi Paul dit dans Romains chapitre 5, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Eya ŋutie Paul gblɔ le Romatɔ ta 5 me bena fɔbubu ɖeke ŋgba le mía ŋuti le nu vɔ̃ ŋuti o. Donc nous avons la rédemption en Christ. Ke le Kristo mea míekpɔ fexexe ɖe ta. Christ nous a rachetés Kristo trɔ ƒle mí na eɖokui. et nous a libérés de la domination au péché. Eye be ɖe ga mí le nu vɔ̃ be amedziɖuɖu me. Ensuite, il dit que nous avons la remission des péchés. Eyome wogblɔ bena míekpɔ nu vɔ̃ be sɔsɔke. Tous nos péchés ont été pardonnés. Eye wosɔ míaƒe nu vɔ̃wo kpata ke mi. Les péchés nous ont été remis, c'est-à-dire qu'on ne retiendra plus le péché contre nous. Woɖe nu vɔ̃ ɖa le mía ŋuti ke gɔme bena magabu fɔ mi ɖe nu vɔ̃. Comment cela? Leke o, leke ava me Il est ɖo. dit par le sang de Jésus. Wogblɔ bena to Kristo ƒe ʋua me. Le sang de Jésus représente sa vie. Kristo ƒe ʋua ele te na eƒe agbea. Il a donné sa vie en échange de la nôtre. Esɔ eƒe agbe sɔ na sɔ ɖɔli mía te míaƒe agbe teƒe. Il a payé par sa vie, par son sang. Esɔ eƒe agbe, esɔ eƒe ʋu sɔ xe fe ɖe mía ta. La Bible parle du sang précieux de Jésus, Biblia ƒo nu ku ɖo Kristo ƒe ʋu xɔasia ŋuti. C'est-à-dire d'une valeur inestimable. Ke gɔme yi bena asixɔxɔ ke le eŋutia eto me do. C'est pourquoi il est impossible que nous soyons revendus au péché. Eya ŋuti magate ŋu ve me bena woagasa mí na nu vɔ̃. Parce que le prix donné par Jésus est inestimable. Ɖoa efe ke Kristo xea eto me gbo. On ne peut plus donner plus que ça. Womagate ŋu na wu nene o. Il a payé de sa vie pour notre délivrance et pour la remission de nos péchés. Esɔ eƒe agbe sɔ xe fe ɖe mía ta na míaƒe nu vɔ̃ be sɔsɔ ke. Cela s'adresse à ceux qui, aujourd'hui, en cet instant précis, ont reçu Jésus comme leur sauveur. Eye eya ele yi na ame kewo gaƒo ya me wosɔ eƒe agbe de asi na Kristo woxɔe abe ɖela kple aƒetɔ nene. Ils doivent se réjouir et rendre grâce à Dieu pour cela. Ele bena woakpɔ dzidzɔ woade akpe na Mawu ɖe ya ta. Mais si vous n'avez pas encore reçu Jésus comme sauveur, Vɔ ne mi ŋkpɔ xɔ Kristo abe ɖela nene oa, sachez que c'est ce que Jésus veut faire pour vous. Menye bena enye nu ke Kristo dzi be yeawɔ na Le mi. prix a été payé. Woxe fea vɔ. Et le Seigneur n'attend que votre décision pour vous libérer. Eye aƒetɔa miabe tsatsia ko be wɔ bena yeaɖe tsatsia ko be le te kpɔ bena yeaɖe ga mi. Que vous compreniez que vous êtes esclave du péché. Bena miase gɔme bena yewo nye kluvi na nu Vous vɔ̃. avez beau essayer de vous libérer, vous n'y arriverez jamais. Midze agbagba bena yewoatu ka yewo ɖokuiwo vɔa mi mate ŋui o. Mais reconnaissez que Jésus a payé le prix. Mi de dzesi ko bena Kristo xe fea ɖe mia ta. Vous n'avez plus rien à faire sinon que de vous repentir et de recevoir Jésus comme sauveur. Ŋɖe kpem le ke mi la gate ŋu wɔ wu bena miatrɔ le miabe dziwo me eye miaxɔ Yesu abe ɖela kɔ Et aƒetɔ alors nene ce o. rachat sera effectif pour vous. Ke leke be fexexe ɖe ta la zu nyateƒe na Vous mi. serez libérés de l'esclavage au péché. Eye wola ɖe ga mi le nu vɔ̃ be kluvinyenye Vous me. serez purifiés de tous vos péchés. Eye wola kɔ mia ŋuti le nu vɔ̃ kpata me. Et vous recevrez la vie éternelle. Eye mi la xɔ agbe mavɔ. À vous de prendre une décision. Ke mia eka mi azɔ be miawɔ tsatsia. Mais pour ceux qui sont déjà en Christ, Vɔ na ame ko le Kristo me vɔa. Paul continue à citer les bénédictions qu'ils ont en Christ. Paulo kpɔtɔ yi edzi be le to asi yayra ko le Kristo me na míawo. Dans le verset 11, Le kpukpui 11 me. il dit, en lui, nous sommes aussi devenus héritiers. Egblɔ bena eya ame si me míexɔ domenyinyi la hã le. Nous sommes devenus héritiers de Dieu. Míetrɔ zu alo míenye Mawu be domenyilawo. Il est vrai que nous sommes les héritiers de Dieu et co-héritiers de Dieu. Nyateƒe be nyi bena míenye Mawu be domenyilawo gake Mawu be hadomenyilawo. Ce qui est enseigné dans un autre passage comme Romains 8, verset 17, que nous allons parler maintenant. Romains 8, verset 17. Eya wogafia le Romatɔ tame nyi kpukpui 9 me ke mi ma xlẽ zã Il ɖe dit o. que nous sommes les enfants de Dieu. Ke le ɖe fia bena míenye Mawu be viwo. Et par conséquent, nous sommes les héritiers de Dieu Eye ku ɖe ya ŋutia míezu Mawu be domenyilawo. Et co-héritiers de Jésus-Christ. Eye míenye Kristo be hadomenyilawo. Ce qui veut dire que tout ce qui est à Dieu nous appartient. Ke le ɖe fia bena nu sia nu ke nye Mawu tɔa ezu mía tɔ. Et le monde entier, l'univers entier et tout ce qu'il renferme appartient à notre Père. Eye xexea gbakudo nu sia nu ke le emea ke nye Mawu tɔa enye mía tɔ ɖoa mía Puisque tɔ nous tɔe. Sommes ses héritiers, Eye ke tɔ bena ebe domenyilawo míenyea. Nous avons droit à toutes les richesses de notre Père. Mía tɔ be kesinɔnuwo kpata mi ɖo ŋusẽ ɖe wo C'est dzi. là une bénédiction que nous avons en Christ. Ele nye yayra ɖe ke le Kristo me Ce na qui mi. Fait que nous pouvons aller vers notre Père à tout moment Ke wɔe bena mi la te yi ɖe mía tɔ gbɔ le gaƒo sia et gaƒo me. Demander tout ce dont nous avons besoin Eye míabiɔ nu sia nu ke mi hiã. En tant qu'un bon Père. Abe tɔ nyuitɔ Il nenea. Sait quoi nous donner. Enya nu ke ba na mi. Paul dit, et plutôt Jacques dit, vous n'avez pas parce que vous ne demandez pas. Yakobo gblɔ bena nu menɔna mia si o ɖoa mi biana o. Votre Père est riche. Mia fofo nye kesinɔtɔ. Votre Père possède tout dans l'univers. Eye nu sia nu nye mia fofo tɔ le xexea Et me. en tant qu'enfant de Dieu, héritier de Dieu, Vɔ abe Mawu viwo eye míenye Mawu be domenyilawoa, vous avez droit à cet héritage. nene be domenyinyiawo be ŋusẽ su mia si. Vous avez le droit d'aller voir votre Père Ŋusẽ le mia si bena miayi ɖe mia tɔ à gbɔ tout moment le gaƒo ɖe sia ɖe pour lui dzi présenter vos besoins. eye miasɔ miaƒe hiahiãwo ɖe Et va en tant xɔ que te. bon Père, il vous l'accordera. Eye abe tɔ nyuitɔ nenea, ela asɔe na mi. Mais la meilleure traduction de ce verset Vɔa gɔmeɖeɖe nyuitɔ na kpekpea dira qu'en lui, nous sommes devenus son héritage. ela gblɔ bena le eya me mea mi zɔ yebe domenyinu. En Christ, nous sommes devenus l'héritage de Dieu. Le Kristo mea mi zu Mawu be domenyinu. Vous savez comme moi que l'héritage est quelque chose de très précieux. Mi la nye gbakudo bena domenyinu enye nu xɔasi ɖe. Quelque chose de valeureux Enye nu ɖe ke ŋuti asixɔxɔ le. que l'on garde soigneusement. Nu ɖe ke ye mi la alé be na veve ɖe. L'héritage est une possession. Domenyinyi nye nunɔamesi. Donc nous sommes l'héritage de Dieu. Ke mi le nye Mawu be nunɔamesi. Nous sommes la possession de Dieu. Eye mi le nye Mawu be nunɔamesi. Voilà, nous sommes bénis quand nous sommes ce que Dieu possède, ce qui appartient à Dieu. Mi nye yayratɔwo ɖoa mi le nye nu ke le nu ke nye Mawu tɔ. Pierre souligne que nous sommes son héritage le plus précieux. Petro gblɔ bena mi le nye be domenyinu xɔasi kekeake. Parce que nous avons été rachetés à un grand prix. Ɖoa asi sesẽ míexɔ. Nous sommes donc un héritage précieux à Dieu. Ke mi le nye domenyinu xɔasi ɖe na Mawu. Des fois, nous ne mesurons pas, nous ne comprenons pas ce que nous sommes réellement en Christ. Yaɖo yia mi mesena nu ke mi nye le Kristo mea gɔme. Nous ne comprenons pas tout ce que nous avons en Christ. Mi mesena nu kewo kekeŋ su mía si le Kristo mea gɔme. Et nous vivons comme des orphelins. Eye mi nɔna abe tsɔeviwo nene. Des gens qui ne jouissent pas de leur possession en Christ. Ame ɖewo ko ŋkpɔna gome le nu kewo le mía si le Kristo mea me. Chrétien, réjouis-toi en Christ. Kristotɔ kpɔ dzidzɔ le Kristo me. Car tu es richement béni en Christ. Elabena woyra wò le agbɔsɔsɔ me le Et Kristo la me. véritable bénédiction, c'est celle que nous recevons en Jésus-Christ. Eye yayra vavã ke mi xɔna nye ke suna mía si le Kristo me. Nous sommes devenus donc son héritage, Ke mi trɔ zu Mawu be domenyinu. quelque chose qui appartient à Dieu. Mi trɔ zu Mawu be nunɔamesi. Et dans le verset 13, il donne une autre bénédiction. Eye le kpukpui wuietɔ̃a mea, ele na yayra bu. En lui, toujours en Christ, Ele gblɔ bena le eya me le Kristo me kɔkɔ. vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile de votre salut, en lui vous avez cru. Abe ame si me miawo hã miawo hã miele. Esime miese nyateƒe la ƒe nya si nye miaƒe xɔxɔ ƒe nyanyui la. Il a Amen. dit, vous avez cru en l'évangile Ele gblɔ bena mi xɔ nyanyuia dzi se. qui concerne le Seigneur Jésus-Christ. Nyanyui ke ku ɖo Yesu Kristo Et ŋutia. lorsque vous avez cru en lui, Eye le esime mi xɔ dzi sea, vous avez été scellé du Saint-Esprit. wotre mia nu kpakple gbɔgbɔ kɔkɔea. Vous avez reçu le Saint-Esprit Mi xɔ gbɔgbɔ kɔkɔea en tant que sceau. abe nutrenu nene. Qu'est-ce que cela veut dire? Nu kae ya le ɖe fia? Le sceau est d'abord le symbole de l'appartenance. Nutrenua le nye dzesi na nunɔamesi. Le sceau, le document sur lequel on met le sceau d'une personne indique que ce document appartient à telle personne. Agbalẽ ke dzie nutrenu ɖe lea, eɖe fia bena ame ke tɔe nye nutrenua tɔe nye agbalẽa. Nous appartenons à Jésus. Ke mi nye Kristotɔ. Et le Saint-Esprit est ce sceau comme un tampon qui a été mis sur nous. Eye gbɔgbɔ kɔkɔea ele abe nutrenu ya ke le nye se tampon nene wotu ɖe mía dzi. Qui indique que nous appartenons à Dieu. Eye le ɖe fia bena Mawu be nunɔamesie mi nye. Le sceau aussi des fois montre l'authenticité des documents. Eye nutrenua gaɖewo me eɖena agbalẽa be eɖena agbalẽa fia be ŋutɔŋutɔ nene. Les contrats, après avoir signé un contrat, on mettait le sceau. Ne mi ŋlɔ nya gblɔ ɖi le ame ame eve dome yo woŋlɔe vɔa ke wosɔ nutrenua ɖe dzi. Il doit y avoir un tampon qui indique L'authenticité du document. Nutrenua ɖo la na anyi la ɖe fia bena agbalẽa ŋutɔŋutɔe ya ŋkɔpie o. Et le Saint-Esprit qui est en nous Eye gbɔn kɔkɔe ke le mía me. Et indique l'authenticité de notre état d'enfant de Dieu. Ele ɖe míabe Mawu vi nyenye ŋutɔŋutɔ le fia. Alors, frères et sœurs en Christ, Ke nɔviwo le Kristo me. nous devons nous comporter comme tels, Ele be míanɔ agbe le eya nu. Comme de vrais enfants de Dieu. Abe Mawu vi vavãwo nene. Parce que Dieu a mis son sceau sur nous. Ɖoa Mawu na be nutrenu le mía dzi. Le sceau, c'est également quelque chose qui indique la sécurité. Nutrenua egaɖena dedienɔnɔ ɖe tsã Quelque fiana. Chose d'intouchable, à l'exception de la personne dont appartient le sceau. Ɖena fia bena ame ke tɔ nyi nutrenua ɖeka koe kpɔ ŋusẽ la ka asi eŋuti Ou à ame qui bu il mate donne ŋu ka le asi droit eŋuti de o. le faire. Alo ame ke be ɖe gbe na eyae la ka asi Vous eŋuti. rappelez que lorsque Jésus a été mis dans le sépulcre, Miaɖo ŋkui bena esime wosɔ Kristo de yɔdoa me. Le gouvernement romain a mis un sceau sur la pierre qui avait été roulée au devant du sépulcre. Roma be dziɖuɖua esɔ nutrenu ɖe ɖo kpe ko sɔ tu yɔdoa nua dzi. Le sceau du gouvernement. Ele nye dziɖuɖua be nutrenu. Personne n'avait le droit d'y toucher. Be ame ɖe kpe ŋkpɔ ŋusẽ la ka asi yɔdoa ŋuti o. Le Saint-Esprit en nous, c'est la sécurité. Gbɔn kɔkɔe le mía mea ele nye dedienɔnɔ na Nous mi. Sommes en sécurité en Christ. Bena míele dedienɔnɔ me le Kristo me. Nous n'avons plus peur de nos ennemis. Mi magavɔ̃ míaƒe futɔwo. Nous n'avons plus peur des puissants des ténèbres. Mi magavɔ̃ viviti me ŋusẽ o. Nous sommes en sécurité en Christ. Mi le dedienɔnɔ me le Kristo me. Parce que l'Esprit Saint réside en nous. Ɖoa gbɔn kɔkɔea ele mía me. Et quelque chose qui est rattaché à cela Eye nane ke ye te ɖo ya ŋutia. Se trouve dans le verset 20. Ele kpukpui blavea me. Non, plutôt c'est dans le verset 14. Oui, dans le verset 14. Ele kpukpui wuienea. Verset 14. Parlant toujours du Saint-Esprit, Le esia mele ƒoƒo ku ɖe gbɔn kɔkɔea ŋuti koko nene. Il dit, lequel est un gage de notre héritage. Gblɔ bena ame si nye míaƒe domenyinyi ƒe awobanu. Le gage de notre héritage. Míaƒe domenyinyi be awobanu. Le Saint-Esprit est le gage de notre héritage. Gbɔn kɔkɔea ele nye míaƒe domenyinyi be awobanu. Qu'est-ce que ce mot signifie? Nyati ya gɔme ɖe. C'est tout simplement un dépôt de garantie. Enye kpo bena ɖeke wo la da ga ɖe ɖe asɔ na kaka ɖe Nous le dzi. Faisons à chaque fois. Mi wɔnɛ gbe sia gbe. L'avance, comme nous l'appelons, Si be leke mi yɔnɛ gblɔ be avance wana avance. Pour acheter une marchandise. Be miasɔ ƒle agban ɖe. Peut-être que vous n'avez pas la totalité du montant qu'il faut. Ta nye wa ega home akeke ŋkpɔ su mia si ha ɖe o. Mais vous déposez une garantie Vɔa mi la sɔ eɖe da ɖe. Qui indique que vous allez revenir, Kele ɖe fia bena mi la trɔ va. Payer le reste et prendre votre marchandise. Eye mi la xe fe mamlɛ ye miasɔ miabe nua dzo. Donc c'est quelque chose qui indique la certitude de la promesse qui a été faite. Ele nye nane Garantie la kele promesse. Ɖo kpe ŋugbedodo ko wòa dzi. Et là, le Saint-Esprit est la garantie de notre héritage. Eye le fi ya gbɔn kɔkɔe le nye míabe domenyinyi be awobanu. C'est comme une partie de notre héritage qui a été déposée en nous. Ele nɔ abe míabe domenyinyi be akpa ɖe ko wosɔ de mía me. C'est la garantie que nous prendrons possession totalement un jour de l'héritage de notre Père. Ele nye kpeɖodzinu bena gbe ɖeka nu sia nu ke nye mía tɔa mi la kpɔ gome le kpata Et me. Cela, seuls les vrais croyants l'ont reçu. Eye ya kristotɔ vavãwo koe xɔe. Ils ont le Saint-Esprit Gbɔn kɔkɔea le wo me. Qui est la garantie de leur vie éternelle, Ele nye kakaɖedzi na woabe agbe de mavɔ ke su l'héritage qui woasia. Les attend au ciel. Na nu domenyinyi ke le te kpɔ le dziƒoa. Il a dit lequel est un gage de notre héritage pour la rédemption de ce que Dieu s'est acquis à la louange de sa gloire. Le gblɔ bena míaƒe domenyinyi ƒe awobanu hena ye ŋutɔ tɔwo ƒe ɖeɖe hena eƒe ŋutikɔkɔe ƒe kafukafu. La promesse de la rédemption finale. E ŋugbedodo na fexexe ɖe ta La mamlɛa. garantie de la rédemption finale. Ele nye kpeɖodzinu na fexexe ɖe ta De mamlɛa. ce que Dieu s'est acquis, de ce que Dieu s'est acheté à lui-même. Na ame kewo Mawu ƒle na ye ŋutɔ ɖokuia. Il a mis donc ce sceau en eux. Ke esɔ ɖeke be nutrenu aɖe wo ame. Et ce Saint-Esprit est la garantie qu'il viendra les prendre avec lui. Eye gbɔ̃ kɔkɔea le nye kpeɖodzinu ya bena ela trɔ va la kplɔ wo la yi ɖe eɖokui gbɔ. Voilà ce que nous avons en Christ. Nu kewo le Kristo me na míawo yawo. Voilà ce que nous avons obtenu en Christ par la grâce de Dieu. Nu kewo mi xɔ le Kristo me to Mawu be amenuveve me eya. Nous devons connaître qui nous sommes. Ele be míanya ame kewo míenye. Nous devons connaître ce que nous sommes devenus à cause de Christ. Ele be míanya ame kewo míetrɔ va zu le Kristo ta. Ce que Dieu nous a fait. Nu ke Mawu wɔ na mía. Ce que Dieu nous a donné Nu kewo Mawu na mía lorsque nous avons reçu Jésus comme sauveur. Le esime míexɔ Yesu abe ɖela nene. Et Paul, après avoir parlé du salut dans le premier chapitre 1, 2, il va ensuite maintenant parler de la vie chrétienne. Eye esime Paulo ƒo nuƒo le ta ɖeka me gbaku vea me ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ŋutia ke ela yi ɖe agbe Kristotɔ be agbea dzi. Si toutes ces choses sont vraies pour vous, Bene nu yawo kpata nye nyateƒe na mia. alors voici comment vous devez marcher. Ke leke gbaku leke mi la zɔ eya. Vous ne pouvez pas marcher en contradiction de ce que vous êtes. Ke mi mate ma zɔ eye miabe zɔzɔme na tsitre ɖe nu ke mi nyia ŋuti Vous o. ne pouvez pas vivre en contradiction de ce que vous prétendez que Jésus a fait pour vous. Mi mate ma nɔ agbe eye miabe agbe la tsitre ɖe nu ke Kristo wɔ na mia ŋuti o. Vous devez vivre en conformité de votre identité en Christ. Ele be mianɔ agbe le ame ke mi nyi le Kristo mea nu. Malheureusement, ce n'est pas le cas pour beaucoup de personnes. Dzɔgbevɔ̃etɔa mu le nena ame geɖewo. Et nous disons que seul le Seigneur connaît ce qui lui appartient. Eye mi gblɔna be Mawu ŋutɔ dze si ame kewo nyi etɔa. J'espère que si vous avez reçu Jésus comme sauveur, Vɔ mexɔ se bena ne woxɔ Yesu Kristo abe aƒetɔ nenea, vous allez démontrer cela par la vie que vous allez mener. Mi la ɖe fia ta gbe ke mi le nɔa dzi. Car il a trop fait pour nous. Ɖoa ewɔ geɖe na mi ŋutɔ. Des choses inimaginables. Enu ke mi mate ma susu o. Mais si vous êtes là, vous êtes encore en train de douter de tout cela. Vɔa ne mi le ye mi gale ke ɖi ku ɖe nu yawo kpata ŋutia. Il n'y a eu aucun moment dans votre vie où vous avez invité Jésus à entrer dans votre vie. Be gaƒoƒo ɖe kpekpe mu le ke ye mi kpe Yesu Kristo be ba ge ɖe miabe agbe me o. C'est ce qu'il attend de vous maintenant. Eyae nye nu ke be le te kpɔ Toutes so ces mia gbɔ fifi. choses peuvent être les vôtres. Enu yawo kekeŋ ke wogblɔ la te nye mia tɔ. Si vous acceptez seulement de donner votre vie à Jésus. Ne mi lɔ̃ ko bena yewoasɔ yewo be agbe na Yesu Vous Kristo. serez rachetés. Ke ela gbugbɔ aƒle mi. Vous recevrez la rémission de vos péchés. Ke mi la xɔ nu vɔ̃ be sɔsɔ ke. Vous deviendrez un enfant de Dieu, Mi la zu Mawu be vi. héritier de Dieu. Eye mi azu Mawu be Vous domenyilawo. recevrez le Saint-Esprit. Mi la xɔ gbɔ̃ kɔkɔea. Et vous aurez la garantie d'aller au ciel lorsque Jésus reviendra. Eye kakaɖedzi la nɔ mia si be miayi ɖe dziƒo ne Yesu trɔ va. Aujourd'hui, vous pouvez avoir tout cela. Egbea nu yawo kpata la te su mia Si si. vous pouvez simplement donner votre vie à Jésus. Ne mi la te sɔ miabe agbea na Yesu po. Nous espérons que vous allez le faire. Mi le kpɔ mɔ be mi la wɔe. Si vous avez besoin d'explications supplémentaires, Ne mi gahiã egɔmeɖeɖe tovo bubuwoa, vous pouvez nous contacter sur notre WhatsApp mi la te ŋu ayɔ mi le mía WhatsApp dzi. 90 13 34 92. Eye be numéroa ele nye 90 13 34 92. Si vous êtes à Lomé Ne mi le Lomea, et que vous souhaitez nous rencontrer, ye mi dzi bena yeado go gbaku mía, nous sommes prêts à vous rencontrer mi sɔgbe bena mía axɔ mi. pour en parler davantage. Bena míaga adzro nu yawo me wu. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔa na ayra mi. Nous allons terminer dans la prière. Mía awoe nu le gbedoɖe me. Seigneur, nous te remercions pour ce passage qui a été écrit pour nous. Nous te remercions pour tout ce que tu as fait pour nous en Christ. Toutes ces bénédictions spirituelles que nous avons obtenues en Christ. Et nous prions que tous les croyants puissent comprendre cela, afin qu'ils puissent être motivés à te servir et à vivre pour toi. Nous prions pour tous ceux qui nous ont suivis et qui n'ont pas encore Jésus dans leur vie. Nous prions que ta grâce les touche et que cette grâce les amène. À donner leur vie à Jésus. Nous avons prié dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a